Manlain-lain na Christmas characters ang ipigtampok sa Grand Magical Christmas Parade kan SM City Legazpi kaining Sabado. Pira sa mga karakter na ini, syempre, si Santa Claus. Asinan sa iyang 6 elves asin 9 reindeers. Kinagiliwan man kan mall shoppers ang dwarfs ni Snow White, Little Drummer Boys, fairies, bears, prince asin princesses. Nagdugang buhay man sa selebrasyon ang makukulor digding dekorasyon na sinabayan pa rin magagayon na pamaskong musika. Sigun kay Department of Tourism Bicol Regional Director Herbie Aguas, talagang spectacular ang experience na ini. Urog na sa mga kaakian, asin yang at heart. Inumaw man kan direktor ang inisyatibong ini kan mall, huli sa positibong epekto kaini sa turismo kan probinsya. I'm so happy that we have this event because pinala na tayo ng bagyo and medyo nakakalungkot yung nakaraan pero sabi nga we don't have to be on the downside. Talagang positive lagi ang mga Bicolano. So this is a good sign na talagang ito, we're back again. Nakatayo talaga ulit tayo at salamat sa SM at gumagawa kayo ng paraan para mas lalong masaya ang Pasko. Anticipating those tourists to arrive at yung mga balikbayan din natin na nagsisimula na. Almost every day may mararamdaman na natin yung traffic at this is also a good sign na maraming pumupunta ng Bicol. Sigun kay Cindy Lilia, ang mall manager, obheto nindang makapagtaon nindugang nakaugmahan sa publiko lalo ng ngunyan na Yuletide season. Inimandaan sa indang pasasalamat sa mga padagos na nagtitiwala sa indang establishmento. Sana po nag-enjoy kayo. Ito pong show na ito ay para sa all walks of life, especially sa mga bata na yung imagination nila ay mapapagana ng bawat isa. So I hope you like it. Sa mga daing nakahiling kan Grand Magical Christmas Parade, daing maghadit nin huli taliwat ining itatampok kan mall sa Disyembre 22. Para sa mga baretang, Tatak Bicol, Angeline Dagta.